Fertrietlik stiet it knyntsje op 'e wâl. Hy kin it dochs ek net helpe dat er net sa moai wyt is as Hipke en Wipke en dat syn broek wat oan 'e grutte kant is. Marten komt út it wetter wei. Hy giet nei it knyntsje ta en freget. Lûk dy mar neat oan fan dy twa dogeneaten, hear. Se meie sa graach pleagje, mar se miene it fêst net sa. Wa bisto? Ik bin Marten de Mûs. Ik bin Harke. Harke? Ja, ik bin hjir útfanhûs. En ik ha myn eigen swembroek fergetten en no ha ik ien fan myn neefkes oan. Mar ja, de broek is my wol wat te grut. Mar ik moat wol traine. Traine? Wêr dat foar? Foar de Knineboske swimwedstriden fansels. Mar, mar, mar der dogge allinne mar de, de, alde, de, de alderbêsten oan mei. Hé, wacht ris even. Do bist Harke de hurdswimmer. Ja. Echte Harke. Ja. Oh, net, net ien kin it sa goed as dy. Dat ha ik lêstendeis noch yn de krante lêzen. Marten kin der noch net oer út. Dat witte Hipke en Wipke ek net. Oars hiene se it pleagjen wol litten. Ynienen begjinne Marten syn eachjes te glinsterjen. Hy hat in hiel moai plan. Hipke! Wipke! Kom hjir ris! De twa knyntsjes sjogge nuver op. Wat wol Marten mei dy healwize knyn, mei dy gekke swembroek oan? Mar se binne o sa nijsgjirrich en rinne dochs mar op Marten ta. Dit is Harke, jonges. Ja, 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 Harke Dropke. Ja, Harke, Harke. Nee, Harke hiet er. No, en hy wol graach mei ús swimme. Dat, dat kin wol net? Bisto net wiis, Marten? Dy knyn is ommers hiel oars as ús. No, wat let dat? Hast dy, hast dy swimbroek wol sjoen? Ja wol. Dat, dat bist, dat kin fêst net iens swimme. Nee. It is in dropke. Wacht, lit, lit him earst ris in kear besykje. Goed? Nou, ja, doe mar. Hy moat it mar even probearje. Ja? Wipke en Hipke fine it goed. Kinne se aanst Harke útlaitsje as it op neat liket? Se gnuve no al. Mar dat pakt al oars út. Harke nimt in oanloop en sweeft in hiel ein troch de loft. Gassy! Mei in prachtige dûk komt er wol healwei it marke. Mei grutte slaggen swimt Harke nei de oare kant en dan wer werom. De bekjes fan Wipke en Hipke falle iepen. Dit is net wier. Sa'n dropke knyn. Mei sa'n broek. En dy kin sa hurd swimme? No, en? Kin hy swimme of net? Ik, ik bin in grutte omke fan knyn. Ik, ik skamje my, Marten. Ha, Harke, dy, dy sjocht der wol wat oars as ús út. Ja, mar hy is net minder as ús. Hy is lang net minder. Hy, hy is sels in bytsje. No, no sis mar. Knapper. Ja, hy is folle knapper. Ja. Wat, wat, wat sizze jimme? Sille we dan mar mei-elkoar boartsje? Ik bedoel, Harke en wy, mei syn allen. Mei syn allegear. Ja, ja. Dat wolle se wol. En efkes letter lizze se allegear yn it wetter. Harke leart Wipke en Hipke hoe't se hurder swimme kinne. En hy leart Marten hoe't er fierder dûke moat. En net ien tinkt mear oan Harkes nuvere swimbroek. Of oan syn swarte stipkes op 'e kop. En as se oan 'e ein fan 'e middei op hûs oan sille, seit Harke. En no allegear in ijsko. Ik traktearje. Ijsko man. Fjouwer grutte ijsko's foar fjouwer grutte freonen. Ik wol lekker op. Alles jokel dit. De slagger er erbij. Moarn is der wer in nij ferhaal fan Marten de Mûs. No mar lekker sliepe en oant moarn!